faya ina ia o aonga Ai amaya umaile oti ina ia o la Fafetai lo wali ona olo alofa Tunoa olo vina awane itinea Yesu na e faya uina ia o aonga Ai amaya umaile oti ina ia o la Fafetai lo wali ona olo alofa Tunoa olo vina awane itinea Ia via o Yesu olo afio ilono foali E fane nebe ume yete oe e tupu sili Lo wali lo tama e te taule vina ia so na ia via oe Yesu e lea noa Yesu e pasi pasi o lima ya te oe lo wali O mea uma e faile e avatu lo vina So se aso, so se taimi, so se itula O lo vina awane itinea Yesu e pasi pasi o lima ya te oe lo wali O mea uma e faile e abatu lo vina So se aso, so se taimi, so se itula O lo vina awane itinea Solo afio ilono foali E fane nebe ume yate oe e tupu sili Lo wali lo tama E te taule vina ia so ma ia via oe Yesu e lea noa Ia via o Yesu olo afio ilono foali E fane nebe ume yate oe e tupu sili Lo wali lo tama E te taule vina ia so ma ia via oe Yesu e lea noa Ia via oe Yesu e lea noa Ia via oe Yesu e lea noa God is good and all the time. Hallelujah. E moni lava upo le pese ia vi ia pele suafo Yesu. I teimi uma lava. Amen. Man ia wa Yesu mai ia wa usafoi. Tata te faita ulanga lineta yao. Talitonu wa saunialo loto. Saunialo tino atoa. Saunialo mafafau. Tata te faita ulanga ile atua. Amen. Amen. Hallelujah. Holy, holy, holy. Let's praise Jesus this morning. Hallelujah. Holy, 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 holy.
Hallelujah. Patalo fatu ya mama, dad. Ya malo lava fa malo si te olua. Mato te fia lava pe mato va aya tu ya olua. Ya malo si ya olua e malo si foi mato. Vi ia Yesu le nei tai au te fia fa malo si tato e kalesia. Mai le mua pe teru mata upu e lua. Fai upu e iva mali se fulu fai mai. A o oto o le tupulanga ua filifilia oto. O tupu mao si taulanga. O le nuu pa ia, ma le nuu na whaatauina mai. Ina ia o tau tau watu le na ia wala au ia te o tau. Nai le pouri uli e o lava i le maala malama e matua ofo ai. O e na le whai manuu ana mua, a ona pone ua whai manuu le atua. O e na le alofa ina, a o le nei ua alofa ina lava. Amen. Pa manuia lava le atua ila uloto a. O le tele o kua pengi fiki a kako i le relationship le a kako ma Yesu a. O le tangata ua whanau fowina. O le pengi fiki o kako i le kako relationship ma le atua a. Be o tātou leo o filifilia. Tātou leo whai matupu mausi taulanga. Ua nuu pa ia fo i tātou. Ua whaatauina mai tātou i le toto Yesu ke riso. Lea ua e sa o loto ai, ua o sa o loto ai foi. Na le iai se mea tātou te belong ai. Aloha tātou belong ai Yesu a. Ele i alofa ina tātou. Ai lea ua alofa ina tātou. Ona o Yesu e wa ai atula. Pe pengi fiki a kākou i le alofa tu noa le atua. A o le ale mea pengi fiki i le atua i ate oi. That's what God put in my heart. Ole ale pengi fiki ale akua e maua mai ate oi. Ai whai mai le whai unga le whai upo e iwa. Ina ia tau le lea le atua. Na ia wala au ia te oto. Mai le boli uli. I le maala malama. So that's what God really blessed me. Ole worship lai mana o mai e le atua. Pau ana ngale worship Ngale worship lai manga o ile akua a ole mea kako e kaunga whai. Tātou te avatu i le loto a toa ma le wha maoni le worship. Awale na le tutu pe wa ai ma Yesu ke le oanga kulanga worship. Ale kele o mea Yesu ngā waku mo oe. Tele o mea Yesu na ia wha manuia ia te oe. Malau a inga, malau ngaluenga, malau tino a toa. Malo mafau tele mea le leia Yesu. And He's only asking for one thing, and that is our worship. Therefore, we should do our worship. Ia manomi ile vaai mayo Yesu, ile sila mayo Yesu. And I said to myself, ele lava le worship ile 1 hour. If I mai le tusi a salamo, mai le oso a ole la, ile toi ngoto ifo, ia tato vivi ile atua. Amen. We're going to sing the song, If I'm manuia le atua lo taulanga le meitai au. Servants of the Lord, praise His name. Lord God Almighty, praise His name forevermore. Praise His name, servants of the Lord, praise His name. Lord God Almighty, praise His name forevermore. From the rising of the sun to the going down the same, I will praise you, Lord. I will praise your name. Exalted, He reigns on high. His name is written across the skies. Praise His name forevermore. The
Lord. I will praise your name. Oh, tell me, Lord, so I found my Lord, so I held in line. He let so and go so evil. Oh, tell me, so evil, oh, take me away. I will praise you, Lord. I will praise you, Lord. I will praise your name. I will praise you, Lord. I will praise you, Lord. I will praise your name. Oh, send me so evil, oh, set me away. I will praise you, Lord. I will praise you, Lord. Thank you, Jesus. I will praise you, Lord. Hallelujah. Praise you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Chato wol tukulanga ufatawina. O chato wol tuwo ofilfilia. Hallelujah. Ole tupu ole ositaulanga. Ole ositaulanga e fayale bi inga. Ole taulanga e fa tupu ile atua. Hallelujah. After ile tu ile avanoa. After ile tu ile avanoa watato maua. Sale fay manu. Sale fay mafana ole atua. I'll ever know what I'll find a win I can't over there too. It's a 2 way oil if I tell Blanc, I lumolo or 2 in a tie out. It's a vatul me manong yellow fatali milo to my at all. Lo fatali milo to my I can't hold in a tie out. Hallelujah, last of the ing at a tuna to yatia. Olivi ing olive after my talata vita. Ole tau Blanc, I let 2 ole tau Blanc, I fire a lotto or nutimomoya. Hallelujah, I shall. Langa tele mele wo fire le tu mo tato. Hallelujah. After to mali ne tayao. O mailo nu wata pwa yat oe. Mato tfia fire le mato vi inga matau langa yat oe tayao le. Wa mato lolo le. Mato mo tinolo fa maoni. Mato titauta watu lo le tayao male tayao. Lo fa maoni. Mailo so e le na se yo no go toifu. Evi ia oilo mato tua. Tuna tu fenga tau langa lo fana yo ao. Fama nuia lo mato tomai. Ia vi ia oilo mato tua. Faya tulo tua. O lau vi inga. Ia faile ma tau langa ya tole tai ao le. Hallelujah. Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Mai lo roto e fai a tuelo o tu. Hallelujah. Taulanga famanu, taulanga fafetai. Ia langona
Hallelujah. Yes. Hallelujah. Yamalie upo matu yo fo. Yamalie mana matu loto yo fo. Hallelujah. Matu fayele bi inge la ofi. Ole bi inge malie yatoy. Ole taulanga malie yatoy. Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. Yavi iya oy. Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Yes. Hallelujah.
taulanga siela ngona ina lona mamalu tai au nei. Siela ngona ina lona iai lo iai ono lunga tai au nei. Hallelujah. Hallelujah. It's tau tau o tuai lona lelei. Lona whamaoni. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Yes. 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 Daddy, we love you. Yes. Hallelujah. Fire chulo wa tuwe malu oe. Epa ia oe. Yes, Lord. No for tuwe ona luma me fire tuwe malu oe. O te ifo mo wivi iat oe. Hallelujah. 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 Wana fatawina imato. Hallelujah. Hallelujah. He alone is worth. Hallelujah. We worship. Ole manu malo, oh yeah.
lo tu e fa te mo malu. Hallelujah. Le sua foi leola. Le sua foi salotonga. Le sua foi famalolonga. Le sua foi manumaloa. Hallelujah. Le sua foi totulia tulibai umba. Le sua foi tantawela lo foi umba. O lavo le lio. Hallelujah. Le sua foi vi lo so la. Se yo lo no toifo. Hallelujah, ya vi lo suafa. Ya vi lo suafa. Ya vi lo suafa. Hallelujah. Ya vi yo. Ya vi yo. Hallelujah. Hallelujah. After tamali ne taya. Ya vi lo suafa. Swafa mato te mo leola. Le swafa sili swafa uma. E to tuli ele langi. To tuli ele la lo langi. La lo ifo la lo langi. E tau tau e la lo feva uma.
Ei foi tupu le lalolangi, ei foi ali o le lalolangi. Tangata na e fai e vi ia i oe. Aftaina e filfilia i mātou. E walawina i mātou. Loa lo fatu noa. Lava noa tau whanau ina i mātou. Lava noa tau tupu ina i mātou. Lava noa tau osi tau langa i mātou i olu. Mātou tau atu lo lelei. Whaftai tele te mā. Daddy, we love you. Mātou tela lo whai ati oe. Wana e mua ia lo whai ai mātou. Nātou sauninga i o aole nei taia. Tātou malawa whio e manui ai. O kalame umon nei aso. Lau wha unga mamana le trauma team. Tunatu lau upu fola le nei taia. Alu male mana lau upu. Tala le mātou whaalongo ia mātou langona lau saunoa le taia o ne. E alai lau au na le whaangahina le nei taia. Amnia whaafonga o tunga teilunga le ala leo. Le live stream o mea umo whea lavo mātou maafuta mai ia. Iai lo wang le lei. Amnia so mātou tamama so mātou tina. Amnia lo tino keriso. Ia vi ia oe whamnia le kale sia le nei taia. Amnia le au auna ma le au whai pese le nei taia. Iai lo wang le lei lo mātou tamama. Tātou ma oe. A matai le manuia. Vai ur fia le vi inga e fo ila o fio lo mātou tamama. Hallelujah, mātou tala lo whaiat o Yesu lo mātou wali i. Wale la mātou talo le nei taia. Tato alang fata si amende. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Iele tuol nei taia. Iale uli me fata alo whelo. Tua oi. Ma lo whaftai, ma lo whai taulanga. Ia ona e lala mai le lalo whaftai. Praise the Lord. Ia whatalo whal tātou sauninga le tai au. Talo whal ta mama tina. Dad, mom. A whangaluenga tofi le tua mo tu whal tua. Ia ta mama tina sin. Tu asin sino le tātou e kalesia. Tai talo. Ia le li whawhila te te inga. Sungai to ina ma ti a kono mo tu whal tua. Ia le ngate leo le fonga le kalesia ma le whal tua. Le lo le tātou a inga le tai au. Ta mama tina usum to whawhino alo mo whanau. A whilo iatu sof pelo Yesu Keriso. Ma lo soifua, ma lo fulau. Ia lewa lua sal ma sinono lua. Vi ia le tua lantau singa mlan pui puinga. Ia vi ia le tua nei tai au. Ta auni la au, tunatu la vai pese usu lato pese. Tunatu leo lava no le trauma team. Ol po kalami o nei tai au. La unga amata nei Yesu. Pamnia le tua lo whafonga mlo sisila nei tai au sofa Yesu. Amen.
Hallelujah. Hallelujah. Vi ia o Yesu. Mahanaya ne yaso. Good morning, church. Elelei lava Yesu. Thank you, Jesus. Sumai. Soli. Oi. Soli. Kasawali fa peo ka ikale mua mai ali ali. Va ai atu le lua o mai sauni ni taia. Aua. Pe yo le skako pusala tu mai oana. Le lau sawi. Ma Lord soi fo manuia. Bi ia le ali. Soli. Yo te iloa le wa. Le vana lua tapena le nei taia. O lua sauni fo I mol tatou fa moe. Ia. Tai ua leva nga saungi. O le sau le wo sau ai. O ke le koe fa kafa le mele la fa. Seki. Ka ilo ia le usongi. Ke fa ai atu le saungi me le sungal tiakon. Ma kwa sioki a pengi fa le oloi pengi le ua kanga koe. Seki ya. Oish. So aloma, beti. Ele fata mala lava la usauni. Ola usaule no sawa. Sau male me ato 100%. O te fau wale fale. Ia. Ya sole nei. Ioi. O me alalia. So alo, beti. Wow. O poto. Oi soli. Ioi. O poto. Suli. Fai mai fata oto. O le poto na fauno na fale. Ona uai taile ona po e fitu. Ioi. Seki ya. O le ngala la faul pot. Oi soli. E ka. Mata mai. Ia. Ia. Alo yo faiva. Alo yo faiva. Ia. Oi soli. Pe yelo ia ko inga. O vai a kulka ka ele ai ele. Alo ia sis. Maka le lei. Potso. Teu mau le loto le poto. Ia. Ia. Palongo mai la olua. O le poto. O le poto ale mau tangata le poto. Le mafai ona ia fai so se le. Okay. Awaya. Ia. Waya me te va ayo. Ia. Lua vai mai lai. Degree sul ko inga sole. Suli. Fa ali lu mai ole. Au vai ngala. So ai ingeske. Okay. O mawa o malava. Ia. Seki. Mawa malo fai longa. Loia. Oh sole. Ile ai na loia. Sia. Ale loia nge. Sole. Ioi. Le kai lava se loia nge. Ele kai foi a uni sapo. Seki. Beti. Ia. Sila mai. Ia. Ole poto foi. Ia. Mau ole malos. Oi. Malos. I got power. I can do everything I want. Ia. Ole malos. Ole foi mai la le poto. Ia. Fai na foi. Le poto. Malos. Ia. Okay. Fai na ya. Ia. Lo vai mai la atu. Loia. Vai na loia. Akolo. Loia pa sau tia. Ia. Ioi. Ya fau lo. Fau. Sei fau. Dai lo loia. Loia. Ai mana mi se loia. Ya. Ia. Ia. Ai. Lo sila bai. Ia. Ia. Ole a fau. Ia. Loia yo faiva lo sunga le loia. Ole a fau le fat. Ia. Sila mai le mele. Fa mai. Ia. Ai le pipi. Ai ula. Ole a la. La fau ta to fali. Ia. Ya ole a mata. Sole. Fa mai le. Oka. Ya silu bai. Lo mau. O ya. Vai. Sole. Aua parasiput. Le ilona pole amne utu. Le kai kai.
Ya, isi au. Payaina. Ya. Payaina ulau loia. Ya, Oleh afau. alu. Ya, sila mai. Ya. Wait. Ya, Lale fo ye. Ya usa amai lalo yo fa ai. Sol. What's wrong with me, man? Yeah, what's wrong? I don't know what's wrong with me. Bây se lau loia. Another one. I got power. Ah. Ya. Sila mai. Malo Ya. sik malo. I got power. Alu. Ya. Ya. Okay. Do it. Yo. Ah. Lawa mau. Oh. Sol. Ai. Ya le fo ye. Boleh so alu. Ya. Ngau be ko ulua be loia. Tambure mai lalo in malo sia la ko. Ya. Eh. Ya. Oi, ya, oi. Hamalo singa ko ko lau. Ya. O le ke lo ala nga. Ah. Fa vai lo nga. Siwa Fa le vai lo ai nga lo kuai fale. saya lu. Fa vai lo. Ya. Yo. Ah. Oi, ya. Ko se ki ale le mau. Oi, ya. Oi. Vai. Tadi. Lau sunga loia, ai ke ko ka mai fa pengai. Vai. Fai mali, fai mali lo. Oleh meu kupu oleh. Vai vai kan fa mau ko. Ya la fisili mai ama wa le ngai sau ngai fola mai au loia. Vai. Se pet so ani mai. Ya la. Mai ko i. Si le lua. Ah. Ya. Ke lo le wa o mai ka u fa solonga. Ola usau le ngau ai. Ya. Wa vai. Aku. Ele la ikiki ale sau le ngau ai. Fiolai. O mea fo ia o ke sau maue. Fau e fale le kai aurunge. Lea. Kui foing. Sol. Le mamalu fa le atunu. Oh. Manga ia. Eh. Malu. Malor ka penga. Benga e lo ke fa mawalunga ia la usau le kai aurunge. Ya. La va ayak fo. Le nga le o ke loa. Ya. Ya, ele ula se sirga ka. Ya. Sik fanga lo fui. Ya. Sol. Pero ko soi fua mai le vao soli. Sol. Sek. Ah eh. Kango ia. Ya. Malu pet. Malo. Sol. Sekia. Oka. Kau kia. Ma malu to in. Oi. Ya okay. O le fa vai le mamalu fa le atunu. Lua. Suafa matai. Oh. Sol. Makail ko. Wai loa uma o Samoa. E kau kala loa pepe. Oh. Aya maseleu ko la ngonga. Ya. Ni kau le. Bele le uke. Mika imo. So. Ele ula ya se siraka ki. Kio fo ina so. Ia le. Mawalunga. Ke loa. Be ia le uke waru se bea. Be ifo mai ka ngaka ya kia. Yang wa malama ka ngaka ngi. Malo. Fau ngalue ngalelei. Oh. Manga umia kamanga. Mio. A inga le Samoa. Ia. Kele ngalue ngalelei la wei. Ia. Be fo nga ke ala ku le faingi me ma ko ainga. Fa lo longo uma ai sea. La ngala ilo wala fa ya ku me le leila yo Samoa. E o ya Amerika la ye. Isi ma ko ainga la inga. Ia. Ela fa kari mai pe fa ya kse me pe. Oh, Sol. Sama ainga. Ya orkanga kange. Benga ko fa ya ko ila ulo ya. O ke lo po feo so mai. Ia. Orkanga kange. Orkanga ka ma ainga. Oh. Kele fale. Ka vale. O Samoa. O Amerika. O Kuila. Malo. Be ulasi ya alo mai le ala ka fa ya ku la fau Alo faiva. ngale ru makamaka Ya, isi. Malu. Sol ya. Ule ai. Ada le. Ala ya sole lale. Oi. Oh ya. Ya. Isa. Le. Fe ya pe. Enga ole ka ku ama pa u. Oi, Sol. Sama ai. Ah. Sol le ni. Ya. Waktu kau mangai lo. Sole. Le ai pe. La le ai enga ole sasa ku ama ko u. Kalau fai.
Le ai fo'i. E ni usu. E ai ma se mea kasi o kau mau. Ke le loa ko la mele. Ia. Ngau sau ma lo fa ma wa lunga e. E mau sali le mele ngau sau ma. Ia. E so usu. Ale wo wa ia ku. Vai lau sunga ti ako. E oki foi le mea ni. Ia. Awa ke lua whaangoa ngoa. Vai o lua. Wa le vanga o fia so atu ao. Lua whau. Nga o sau fo i malo i lua. O le asoling nei. E whaia le atua se mea fo. O le a whau le atua. Ai whaalolongo tātou. O le whale lea ngau saungi mai ai. O le whale anganga. E le mawhaia e lima. Lau sunga le ali iloia. E le anga le poto. Langa whai mai le tuspa ia amu ia le maua le poto. Amu ia le maua le atamai. Awa a o ilo loto. E maalie. E whai ma mea su ai o wivi. Lau sunga le tamao le atunu. Ma ngai ale mamalu wha le atunu. Ai ma whainga wha se e ai oe. O sua whamatai o le tamao a inga ngā luenga le lei. A whai mātua. E whai atu lava masolo. Ai amu ia le whau ma le atua. Langa lai fo i ngā lue mai le atua i lana pitola au. Whai mai olo o i ngā lue mai. Mo le lei o e alo lofa i a te ia. Ia tanga i mai. Kio ala fiu kau fai a kule ka. Tala Paulo ia Roma, wha mai Roma. O te ai o iatu ia te otou, ona o le suafo Yesu ke risolo tatou wali. Ia o tou tu ina atua o tou tino i le atua. O le taulanga ola, o le taulanga pa ia, o le taulanga e malie. O le mea le te tau wai ona o tou whaia. Awa fo i tou te amio wha atasi ma le nei lalolangi. A ia fuata ina o tou. Malili wina o tau loto. Ma ia o tau sue. Po le ase me fia ia i le atua. O mea wale lei. Ma le atoa. O le a fau. Tatou fau fa atasi ma le atua. O le taulanga ola. Mama. Oh, sole. Fa afeta Yesu. Ole taulanga pa ia. Ese ala le belinga kau mai ai ese. Taulanga ola. Pa ia. Inga o Seki. Sole. Pa ia. Aleluia. Ese le mana i ole fau fa atasi ma le atua. Beti. Ia. Ole taulanga e malie. Ma ke fia fau fa kasi ma oe kai. Yoe. Tango iai. Sole. Vi ia Yesu. Tango i fori lo sunga loi. Oh ia ole sa ola le. Hallelujah. Vi ia le li. Amen. Oh sole. Nai. Ele ai ele. Fau i tatou ole taulanga ola. E atoa. E malia i lumo le atua. Sa o le lei sole. Fia fau fa atasi ma urua. E ala. E ese ala le ma fau le ngau sau ma ue fau. Fa afeta Yesu. A ole. Seki. Choa. Aleluia. Aleluia. Ese le ia o ele tua. Walua va ai mai. Ole ami o le lei. E fa popo ia ile anga malu. Ai ufi mea umai le alofa. Manisi lava me tele. Ua le mawhai ona tatou wha matala ina le nei tai au. E whau ai i tatou e tusa ma le fina ngalo le atua. Ea. E longo maali e langa malu. Hallelujah. Li ia Yesu. Ke banga o le mea la lea leu ke banga oe. E ia o maua le ami o le lei e whau ai au. Fia fau foi pole lofa. Lofa tu eu tua oi. Fa afeta Yesu. Tai Yesu.
Te le se bele ua maua kai au le sosoan. O le finangalo le o le atua mo i tātou. Hallelujah. E le mawhai o le tātou malos. E le mawhai o le tātou poto. E le mawhai o le tātou mamalu. Pe au noa ma Yesu. Whai mai le mua le pete re lua lona whai upe lima a outou. I ati na e outou o fale anganga. O si taulanga pa ia. E avatu taulanga fale anganga i le atua. O mea wale lei ua mahalie ma le atotoa. E vi ia Yesu. Ona lona suafa. Amen.
Praise the Lord. Tau se spati mo Yesu nei tai au. Moni lai fong pa ia le tua elon ma losi elon fitfita. O le nganga o le tua ha. Aftai le sunga fa ngainga mo fa tua mo tram team nei tai au mo fi au. Mo tanto. Yes, au ni lo fa fonga le po le tua nei tai au. Tato o le tai mo le po le tua. Fongaina na ona sunga fa ngainga ia Pastor Tupe Chen-Peu. Upo le tua. Tau ne family atu le tua lo fa fonga le tai au. Yang le atu le tua lan fi au. Bo o le au mo tato le nei tai au. Tuna tu le fa pese ma sala tu pese. Tuna tu le no fa toa mo tato fa la mo le tai au so fa Yesu. Amen. Amen. A token of my love, this is what I'll do. I lift my hand to cry, holy, you're holy, Lord, you're holy, and we lift you up and magnify your name, Lord, you're holy. Magnify your name. There's not enough words that I can say to tell you how much I appreciate all the wonderful things you've given to me. Your love, your kindness, your tender mercy. It's my desire to praise you. Tell you how much I love you, for you are worthy of all honor and glory, and you're worthy of all the praise. See, I don't know why you would love me, and why you would show me so much mercy, why you would suffer and die for me way back on Calvary. Try
worthy to be praised. We are here this morning glorifying the wonderful name of your Lord Jesus Christ. O mato tutu le nei tai au. Mato tutu yo luma wa oyo le tua o le babau o ana nafi o le soyo o le whababau. Mato te whalolongo ia te oe le nei tai au. Ao e sauno mai mo I mato. Te talo le nei tai au ia whauina le whalongo. Langona yo mato loto. Ia mato wola manu malo. Awa o oe lava o le pule au au. O le pule o pule. You are the ruler of everything. Rules and overrules. Mato te whaafitai le nei tai au mai le malosi. Le nei whale te tonu iai le whaamalo longa o ke riso le nei tai au la upu. Lunga o le ea mato te whaasanga tau e li I mawhai pule o le vani manimo. Nganga o lo whaalawalaweina. Le whaalongo lau whanau le nei tai au. Ia vi ia o Yesu, we promise, we give back your glory. Mato tau tino le nei tai au a uma o na whaonga le mea whainga ruenga I lo au. E whape ifo I mato au na lea ngā. A wa o oe te tau iai le vi I ngai whaavavau. Amen. E mai leo statu pa te tele mo le tua le nei tai au. Hallelujah. Praise the Lord, tātou walala mai lalo whaafitai. Whaafitai. Pasa mo le tātou au waa. Ia le le nei tai au. Good morning. Whaatalo whaatu le nei tai au le suafo Yesu, le tātou olii, ma le tātou whaola. Le awa uma ona whaafelo I atu le sunga le taitai le whaifi au. Ia ai fia moli atu fo I le whaafelo ai le nei tai au. Na yo tātou mātua, ya dad and my mom, I acknowledge this opportunity. Le awa tuina mai fo I le avanoa o te tua tuai, tua le pulela ale lei. Haftai mo o lua mo lua tatalo ia ma le tatalo ina fo I mātua ngā le lua whaafelo I atu ya mam. Ma lo le malanga. Ia pei lava o lena e luatu inale. Ia e toi fo I mai. Whaaftai leo tātou toi wheloa I le nei tai au. I le lofa o le tua. Ia wa tātou wo I vai tau no malanga pupu ua. Yes, whaaftai le whaamalo longa le tua ya dad. Ia whaafelo I fo I lau whainga ruenga mo tau whalitua. Ia le au sina. Ia le li. Whaaftai la utu tatalo. Ia mo I mātou lo ngā le lue. Tainale le po ia le. Lo le leadership sunga le whailu tusi. To ina matia kono mo tau whalitua. Pa ia man mamalu. Whai ona whailoa I le nei tai au. Good morning and ta'alofa to anyone. You are here with us this morning. If you are non-Samoan speaker, ta'alofa and welcome. Ma lo lava soifua. Whaftai le tua ilana pokalame le leiva yaso. Ya, ta pili ya e pe avevela tātou. O lo o ngalua le tua nei lava. O lo o ngalua lo na mana mo tātou. O I tātou te loai le pule au le tua. O tu ina mai I tātou. Tātou te ola ina ilo langa le nei. Our time in this world, we have a lifespan. E iai ale umir soifua ma le ola ua o mai tātou te olai. A ia tātou whaau ngā te tau le ola ua o mai e le lii. Been saved for 38 years. Ua umil nā taimi. Ai whaafitai le tua o le malosi tātou te tū mauai. O le mea tā ua le nā. Tātou tusi whaitau le nei tai au, tātou o le oane lom tā upu mua mua. Pei e rilifa lava le manatu le nei tai au. O le pule malona malosi. The authority and its power. O le pule au malona mana. Ai, e o atua iai le tātou launga le nei tai au. Ioane lom tā upu mua, John chapter 1. Ia commence reading from verse 1 to 18. Tātou te whaitau al whai mua, ia se I whaangata mai le whai upu e valu, sifulma le valu.
la tātou whaitau, whatasi iai ia, sai le amatanga le loko, sai le atua le loko, o le atua fo i le loko, o ia lava sai le atua i le amatanga. Na ia whaia mea umalava, e le ai fo i se mea e tasi na whaia e le i whaia ia. Sa ia te ia le ola, o le ola fo i o le malama lama le eo tangata. Bua pupula mai fo i le malama lama i le pō liuli, ai le italia e le pō liuli. Na awina mai le tangata mai le atua, o Ioane lona ingoa. Na sau o ia o le molimau, ina ia molimau le malama lama. Ina ia tali tonu iai tangata umalava ia te ia. E leo le malama lama ia. A ua sau o ia ina ia molimau i lea lava malama lama. O le malama lama moni lea. Na te wha malama lama ina tangata uma. Ilona maliu mai le lalolanga. Sai le lalolangi o ia. Na ia whaia fo'i le lalolangi. Ai le iloa lava ia le lalolangi. Ua maliu mai o ia ilona lava nu. Ai le talia o ia e ona lava tangata. Au i lato uma o e na talia o ia. Ma wha tua ilona suafa. Na ia avatu iai o lea manuia. Ina ia vea i lato ma whanau o lea tua. O i tātou e leo le loto tangata. E leo le mana o foi o le tino. E leo le loto foi o le tangata. A o lea tua lava. Waliu tino tangata le lokou. Sa mau foi o ia mai tātou. Na mātou mata ilona mamalu. O le mamalu lava lea o le alo e toa tasi o le tama. Wa tumu o ia i le lofa. Wa moli mau Ioane ia te ia. Ma alangatu. Wa whape atu. O ia le nei sa o whai atu. O le muli mai. E siri o ia ia te au. Awa o ia na mua ia te au. O lona tumu wa mau aia i tātou umalava le alofa u tunoa. E wha o popo i le alofa tunoa. Wa tuina mai e mosel tu lafo. A o le alofa tunoa ma le mea moni mai a Yesu Kiriso ia. E le iwa aia e le tua se tasi. O le alo e to tasi o lo o le fata o le tama. O ia wana wha i lo mai. Wha amanuia mai le atua le whaitawina o le. Lana fiong pa ia le leita e au. Tusi masani o le tātou whaitawai. Masani foi o na launga ina. Ai a tātou whaitau le tusi le nei. E ese lava le whainga o le mata upu nei ma le tusi le nei o ane. Mia mai mata upu uma ma tusi leo te whaitau tua i le tusi foi e wha. Ma taio luka i o ane. Lea wau mai le conclusion. Ai le amataina le ngā luenga a Yesu. Lea wa wha iloa mai le mea sa whai e Yesu. Ma le ngā luenga a Yesu. Ma le porkalame a le atua. Ai le amataina le ngā luenga a Yesu. Whai upu mua na le whai upu tolus fumal wha. Na wa wha amatala uma mai a. Pe o le ata fo i le tātou te tilo ia i eon subtitle. E en me le wha iloa mai le ata. Ai le isau le ata. E wha pena o mata tātou whai tau. Tu sile nei. Whai upu tolus fumal lima. A mata loa le ngā luenga wha ta ala ia Yesu. A le whai upu mua whai upu luas tolus fumal wha. O loo wha amatala mai yaila le mea lea. Sai le amatanga le upu. O Yesu. O le upu. O ia o le loko. Waliu tino tangata le loko. Wha amatala mai yai. Yesu. Wha amatala mai yai. O mea umana whaia sa yai Yesu. Le temi na whaia mea umana. Amen. Tātou malama uma o Yesu sai le amatanga. O ia o le atua. O le upu o le atua. Waliu tino tangata le tautala e whai upu sifurma le limba. Amen. E whamatala ina fo i la whai mai. O ia o le malama o le lalolangi. The light of the world. Sa iai le amatanga. A lea lau bo o mai. O le whai upu e limba. O lo whamatala mai iai le ba te lea o le lalolangi ma le langi. Whai upu na e limba. Upo pula mai fo i le malama i le pō liuli. Ai le i talia i le pō liuli. O no winga. Ia, o matua le so ta ia le langi ma le lalolangi. Ua, pupula mai le malama. Ai matua ni mo le lalolangi. Pe fo no tātou whaalongo le talo tusi. Nasa ili le langi.
ma le lalolangi, ma laloifo le lalolangi, po o ai e sau se i whaasanga atu le lalolangi i le langi. Amen. Praise the Lord. A leo whai mai o Yesu o le malama lama o le lalolangi, ma le malama lama o tātou. Mo le maulo ia Ioane, whai mai o Ioane, ele o ia se malama lama. Lai foi tautala Ioane o le muli mai a tiau, e sili atu, o ia le nā, o le malama lama le nā. Muli mau ia Ioane o Yesu o le malama lama. Amen. Sai le lalolangi o ia, na ia whaia fo le lalolangi, ai le I loa lava ia ele lalolangi. The word was in the word, and through God make the word through him. Yet the word did not recognize him. Wa maliu mai o ia iona lava tangata, lea wa uma. A le whamtala mai le mitsi, a Ioane. Ai le talia o ia iona lava tangata. E peila o lau whaitau le nei tae au, leo tau whaatu langa tuai, le mamalu o le atua o le tamā, o lo onofo o le ia, o le pule au. A o lea la whaasoa mai lo na whinga ngalo I lana pule, e ala ia Yesu, o le au na atu le tamā, I le pule le tamā. Na tūlan mamalu le langi, ai sau I le lalolangi Yesu, pei lavo I tātou. Na sau pei ola pei o le tangata, wa tinga, wa tangi, wa fia ai. A o ia lava o le atua, wa tuulon mamalu le atua le alo. Amene, wa tātou loa wa whaapaleina. Ina ua whaamaeina le whinga ngalo le tamā na sau au auna iai. Le mea le sava, lea wa sau Yesu o so. Le malama sai le langi wa le iloa le pauli uli le lalolangi, lea wa so. Ina ua sau Yesu le lalolangi. Amen. Le alai moli mau iai Ioane le papatiso. Ma o ia le nā. Amen. E sili atu. The fullness of God is with him. O Yesu le nā o le tumu ato o tō le tua. Wa tu ia te ia. La ia Yesu me uma. O Yesu o manu malo, o Yesu na maliu matoetu, o Yesu le na, lea la iai le nei tae au. Amen. Praise the Lord. O lea tau pai atu ia tātou ngai mai le mata upo le nei tae au, o le pule, ma le malosi o le pule. The authority and its power. We all need power. We all need power. Amen. Tātou te mana o mia uma le mana. Tātou te mana o mia uma le malos. Hallelujah. E o ti eisi whamtalanga le nei tae au. A le upo e whaataua ina mo I tātou le nei tae au e fia toi tala noina. O le mea wa uma na whai. Wa uma na maliu Yesu. Wa uma na whawa I mai ia I tātou. Lea lau te fia tala noa atua I nei tae au. O le tō mai le pule mai le langi. Wa mai ia Yesu. Wa tō mai lana pule na nā. Lea wa tātou pule whaatasi ai mai Yesu. Amen. Praise the Lord. Tātou te lo tātou wa pule. Len whaamatala le tae o tātou o le tupulanga ua filifilia o tupu mo si taulanga o le nuu na filifilia. Amen. Whai upos furma le lua e whaamamawhai le nei tae au. A o I lātou uma o e na talia o ia. Ma whaatua tua I lona suafa. Na ia avatu iai le manuia. Ia avea I lātou ma whanau o le silisili ese. It's already done. O le mea wa uma na tupu, lewa wha amatala mai matu umai le amatanga, ai a matanga luenga wha atala ia Yesu. Whanofo am whaitau, ma whau fo I le neiva yasu. Le wha atau aina lea e maua tua I le tātou vi inga. E maua I lau wha alongo le whiau le nei tae au I le neiva yasu atua I messages. Amene. Lea na pepese atua I lau whai pese, lea na sau noa atua le tai I le nei tae au. Ai tolu mea ia e ta umai I o te fia tala noa ai, e wha mauti noa ai, wa ia I tātou le pule au au, po le pule a le atua, tātou te pule ai, ma manu malo. A o I lātou uma o e na talia o ia, au wha atua tua. A whai wa tātou talia Yesu, we are in that group. O tātou o e, wa talia, receive him.
somehow they receive him and believe in him. So he gave them the right to become God's children. O le memo mua leo te fia tala noa le tae au le nei. O le manuia o lo whaamatala mai I. Te whaamatala ina upe tolu. O le mea sa tātou le maua. Aua tātou maua. Sa le iai maua I tātou. Aua tātou maua fua. Ona o le lofo Yesu. Say amen. Hallelujah. The right. O le aia tatau. Whai mai wa ia au mai ai tātou le manuia lea. O le aia tatau. A el watu le ainga o le atua, le fesilingia e tātou, oe, o whele mea te sau wai, la mea wai o mai tono la ainga o Israelu, pa mai Yesu, o te watu ia te o tau le ia te tau, e te nofo e tono la ainga o Israelu. Amene. A whai tau, tu ainga o Israelu, e whai tau, tu ai ma tātou nu ese, tātou malamalama le tusi le nei, o lo o whaamatala mai ai, o tātou o le tangata le whaatuatua e oso, ia Yesu nu ese. E le tatau ana tātou fia Israelu fua, Israelu na uma iai tu la fono, a o tātou na uma iai le whaatutua ia Yesu Keriso. Amen. Praise the Lord. Mai o tātou au no le whengenga fau. Ta ina le nganga. A tātou se tātou te o ilalo le sātauro Yesu Keriso le lofa tu noa e whasa o mai iai tātou. Tātou le nā le whengenga tuai whaafitai o tātou le whengenga tuai, a whengenga fau. Sorry, whengenga fau. Whaafitai wa tātou te lia Yesu. E lei la sa mea tātou te fia mana na o e fua e tausila tū la whono Israelu. Lea wa au mai le awala whaingo fia ya tātou nu ese wa whai tātou ma whanau. We have the right. That's the blessing. Wha mai o le whaamanu yanga le na. Wa ya tātou le manuia. Whai tātou wa yero right. A e latu I mea le ainga. Te ufisilingia tātou. La mea ua nofo mail tamale I. He has the right. Oi, na mai le pule. Pe tātou te atu se mea e whautau ina I tātou. Silingia tātou. Whape nā fo ila I le fionga le atua. E le to e silingia tātou e satani. Langa yele mta whaupuna e tau mai tua le Roma na mta upe valu. Ma nei e o to e whi tātou tala le nei tai au. Mai wa o mai le right. Wa ia tātou le aia te tau. Wa ia tātou le aia e te nofo mo o nofo ai le ainga o le atua. Wha mai wa tātou no nofo whaatasi le ainga o le atua. Wa ia tātou le avanoa tātou te ai le lau ai e Keriso. Hey man, o le manuia le na e whaamtala ina I mea e tolu te whiatala noa tua le tai au le nei. Hallelujah. Praise the Lord. Ai lato uma o e na talia o ia mwhātua tua e lona suafa. Na ia avatu iai o lea manuia whaamatala loa lea o le wingo le manuia. However, he gave the right to become God's children to everyone who believe in him. Praise the Lord. Amen. Lua. Oh, sorry. Ya, ole mea le tato mea fai mato fio to po femo ya. Okay, fai pos fulma lua. Let's go back to the verse 12. However, to all who believe him, those believing in his name, he gave authority to become God's children. Mua na umai, wa umai le ya tatau lua, wa umai le pule. Tātou te pule whatasi ai. Pule mea ole, o langa nei, wa umai e le atua, wa umai e Yesu le pule ia e tātou. Amen, e tātou te pule ai. Praise the Lord. Pe leon tala noa te ol tātou tala noa mul malosio le pule. A le pule leo au mai e le au mai e se tasina au mai e ke riso ia e tātou, ina ua tātou talia ma whātua tua I lona suafa. Hey man, wa ia e tātou le pule. E te whātonu ai, e te whaiatu ai, in the name of Jesus. So le pule la leo ia e tātou. Praise the Lord. Tolu.
But as many as received him, they gave them power to become the sons of God. Momua, ole ya, we ya, tato yail tato yail ainga, lua, wa yail tato pule il tono le ainga, tolu, wa yail tato le malusi anga, power to become sons of God. Amen. If I've Thailand na ilta ya ole le tua, lona malo, wa tala ila maya tato, ole fa manu yanga le tato, langa refail to si le na fai tau le ta ya ole nei. Famai o tato ole nuu ua balawina, tato o tupu mo si taulanga. Sa le fai tato manuu, a ua fai tato manuu, ona ole alofa ole tua ya Yesu Keriso. Fai mai o Yesu wa ya ile tumu ato toa, o mea umba wa ya Yesu, a tato talia Yesu, wa tato maua le faa manu yanga lea, ole manui ole tangata e faa tua ya Yesu. Amene. So tato tilo la ya ile tulanga lea. Le fai na fai tawina le leita ya, fai mai ole mea lea. E toa tutuli yai, maifo yai, tangata uma ya Yesu, ono ole mea wa faya Yesu ya te itato. Amen. Mai oe ile langi, mae o ile lalo langi, maso se tangata, ifo mato tuli matau tau ele le Yesu. Hallelujah. Ono ole mea wa ya faya, wa ya umaya le faa ala tanga, wa ya talia le finga ngalo le tama, o ia ole pule, na umaya te ia le pule sa wa ile lalo langi, le me faa pe na manu malo. Na famai leo Yesu wo o manu malo le mele o to manu malo wo watu ya te o le pule o malava soli ai ngata ma karava. Amen. Praise the Lord. Te lole le avando le tato te maua. O le avandoa wa maua tato fa nau o e le fa tua. O le avandoa na va ai ma ia le fafine moapi. Na tilo ma ia le fifine moapi le manuia la ya Israelu. Lea na watu Naomi mala malona to lua mana tama umai o tilo mai le manuia lea. Ona sau lea faila na tala ia poasa. Famai poasa i tongi atu le atua. Mea le lei wa e faya wa e tuu le atua ma mea sa ma le nuu sa e mauai. A lewa e sau e te whapa uma e nofo i lalo ifo apa au o le atua. Po o le wha malunga a le atua. Lana i loa mai e le whiwhine nu ese. O le awa noa fo ele nao tātou. Tātou te whawhitai le atua ona. O le awa noa ua whai ei tātou ma whanau wa silisili ese. Amen. Amen. Raun polo fata mai fa pe ifo fa fitai wa fa ya o ma fa nau ala silisili ese. Amen. E ma fa ya na tatu no fo mai nei a ele taltono o fa nau le tu te le taltono ya o mana o mai lava no a tatu te fa tu loa ma tatu fa talitono suafo Yesu tatu mo lava no tatu te manuia fa tasiai. O le manuia lea o te tala noa te taia. O le manuia ua tau whanau waina ai tātou. O le manuia ua whaapipi atu ai tātou. O le manuia ua tātou ingoa atu ai i le ingoa o Yesu. Amen. Praise the Lord. A whisilingia la tātou. Wa uma. Wa uma na whaia Yesu me uma mo tātou. Amen. So tanga le sa vava mamau. Wa o mai. Le vale na va ai ua o mai le malama ia i tātou. Tātou o whai tau whai upu leo Roma lam tau pe valu. Whai tau lola ia o le mea masali le tātou whai tau wai. Whai mai la ia o le tala Roma lam whai upe valu. A molo tusi tātou whai tau wha tasi wha Samoa. If you have your Samoan version, let's read together. O le nei. Sa ea sa tātou upu i nei mea, a wā wa au mai tātou le atua. O ai se whaasanga tau mai ia i tātou. O ia lava sana le whaasau ina lona lava alo. A watu ina mai o ia e su ia i tātou umalava. E le fua i fua mai e ia ia te tātou mea umalava whaatasi mai ia isea. Oh, awesome.
O ai ea se na te mō lia le au filifilia le atua. Thank God. O le atua o le ta ua mi atuina mai. O ai se na te whaasala ina mai. O ke riso o ia na maliu. A ua toi tu mai lava o ia. O loo i le tu tau matau fo'i o le atua. O loo fautua o ia mo i tātou. O ai se na te whaate isi na mai tātou i le lofo ke riso. O le puapua ngā ea. Po le atua atu vale. Po le sawa. Po le onge. Po le lava lava. Po le pangatia. Po le pelu. Whaapei o na tusia. O na oe wa fasio ti ai mātou yasa uma. Wa whaatau ina i mātou e pei o mā moe a fasia. A o tātou manu mā loa ia i nei mea umalava. O na o ia wa alofa mai a te i tātou. A wawa o mauti noa e le mawhaia i le oti. Po le angelu. Po le ola. Po o alii. Po le malosi. Po o mea i nei o na po. Po o mea atali. Po le maualunga. Po le loloto. Po se tasi mea i na whaia. E le mawhaia ia mea o na whaatese ina mai tātou i le lofa o le atua o lo o ia ke riso Jesu lo tātou wali. Le anda tātou tilo le tai au le na whaatino atu le play. Ma tātou tilo ia i mea whawai whale o le tangata. I lona loto wha maualunga, i lona maualunga, i lona tamao ainga, i lona iloa, i lona poto. Pamai e le to me whaia se isi amea. O na whaatea e se ina mai tātou i le lofa o ke riso. Wa ma whaia i o na tāu whanau wina i tātou. Amen. Whamai e le ma whaia le whilen toi mō lia tātou. Wa iailo tātou wa vanoa. Tātou te tūai whatasi mai Jesu. O tātou o tupu mausi taulanga. O e sa le whai ma a inga o le atua. Wa tātou a inga whatasi ma le atua. Ona o le atua lava. Me le tātou te whaafitai ai le alii. Whaafitai le atua ona lana polkalambe. E ia Jesu wo o mai ai le whaolatanga ia tātou. Me la ne taun tātou i loa. O le atua na te whoa. O le atua na te au mai. O tātou te talia. O tātou te au auna. Amen. A whai wa whoa i mai le atua. Tātou te talia, a tātou talia, tātou te au auna atu i le atua, o ia e ona le pule umalava. Amen. A sa ili mai whai le atua, e sa ili mai le atua i le tangata tāpuai. E sa ili mai le atua i le tangata o laivi vi i atu, molono loto pe moi. Mea le whamai a tātou tāpuai atu i le atua i le anganga a toa ma le wha maone. Amen. Praise the Lord. Oh my Lord, what is going on in the Lalolangi? People, they are looking for power. Nation, they're looking for power. Leaders, they're looking for power. E manao la tau le malo. Ai a America, o lo tau mawhai e maua le malosi, e pule ai mea lesi malo. E o le tariff, le mea leo, le trade, foi le, ua whai le mo le taunga, le word trade, ua tau. Runga le tala foi leo, ua whai mai Amerika, la kukongi kou tax ke le sainga. Ka ngaka, te tongi tou tax. E vai atu, pei wa wha pea atu nu. E le mana o le si atu nu, e pule mai le si atu nu. Sa ele mea ta o le free trade. E sa loto. E a batu fua tātou mea le tongia i Samoa. A ave tātou mea Samoa, ele si taxi kogia. But now, ele lofa ya tātou i New Zealand. Pe fia se mea le ata mai tātou Amerika o loa o mai sau i Amerika a tātou whātau wai tu i ma pasene pe se fulus lima. People that are looking for power. Amen. O loa mana o le tangata le pule, e iei le pule wha le ainga. A mai le pule wha le ainga o na le tamā malitina. O le pule, o le malosi o le pule na le tamā malitina ma la whanau a whaapea o le tamā. Na le tina ma le whanau e au iei lana pule. E le pule fua i le ainga lale. E le pule fua i mea le ainga lale. E whai alana pule le mea ngata i lana pule. Amen. A o foi tono nu e lea ia lesi nu, e whai apu lenga le nu uia. They have their own authority and its power. E fua lana maa losi,
ole pule lea. Ile mea lai, fua le vai. Me vai tātou au i mea fo i lea, te tilo tu loa fo i mea a inga me. E fua i lau vai, le mea lai fai mai, le fua atu fo i lau tā lai fai atu. E le vai atu o lai le o le lei mai le la unga o. A o le la amatua sa sau atu i la te la unga. E fa pena ana fa palo ai le la tangata. E munga fua le vai, fua le malosi. E o fo i lai malo, wa mana o le si malo, e pule le si malo. O e tonu mea uma o whainga nu, o whainga pāti, mana o le si le pawa. E mana o le pawa. A la ana malo si le pawa. O le mea ale na e o iai le mea te tau na whaiela te pule. Amen. O le tātou lotu, tala whateitai. O le pule le tātou lotu, o le tātou tamama le tina. A o whaila mea o te whaia, e eila o pule lunga atu au. A mai fo ile vasenga o tia kono, ma vasenga o whaife au, ma vasenga o toi ina. There's a power behind. Lei lunga e tātou. Lei lunga e le si pule sili atu ia e tātou. A wā nei whai mai, e te loa le mālosi, pei e tilo le tangata la iai le pule. O aina whai atu le mea na. O le pule aina whai atu le mea na. A iai ni tātou mea fo lea wā e tā ua le ngol tātou ta māma, tina whamai e mam, whamai e dad, whamai e mam, whamai e dad. Amen. Ia, mama, dad, on sa ia o lua suafa e tā ua e mwhai e wha ngā le pule. And they want the authority of mom and dad to involve with what we think is right. Amen. A whapea o le vasenga o toi, o le whapea o le aonga sasa. O le mahalosi al whaiwhea o le aonga sasa. O le mahalosi le nao lana pule i ye o lo i tutono o le aonga sasa. A whapea o le au whaipese. O le mahalosi o le tautala al whaiwhea o le whaipese. I ye tutono o le au whaipese. E ye fo le pule wa o mai e te anma mami a te au. E te tau lana ngata i la pule. Amen. A wai fasili lana whamai ai dad. Le ai, o tupe. E le fi whaalongo la le sila, le whai atu tamai pule. Ai mana o pule la poa. Amen. O le pule malono malos. Wai whai atu la pule si tamai mea. Ai saufia sifia i, saufia. Ia tai loa le mea ngata le pule. Amen. Praise the Lord. O tātou uma, o hau fo ia, o hain whai mai, o dad, uma loma lesi mea, sipi lo maa le to tautala, a wa o le ngata angana le pule le ali say amen. A whafonga ma whai tātou lotu i Australia, polale me mana oi, na loa dan ma mam. Le ai, a oi, o le pule le. So e tu ai lana tātou fia pule, mai le tala le tusio Jakopo, mai whea taua ma misa, ono o le loto ua whaafeteina, mena le ina tupu misa, tupu me ole aiafua. Whai me o te aiafua mai mea mātou ainga. Amen. But I like this. O ila ua te mina tupu mai ai ma wala au mai fo ita inga o me sa mātou i fo ita inga ma data worship team. O aula, e iai lama dad ma mom te mea, pe wa o malu. The presence of dad and mom makes me feel safe. O hain whamai ai, e whatika tōninga, ngai loa dad, ma mom. O ia, ka koe whai. Ai whai atu lo lale mea, ai whapea o italina whai ai se oka, o lota, o le mkua whaasanga mai ngā ui a te ia. Mana tual te mina lo e tā vita fo i le o e tuli ia seke le tale ana ave o nā vāman. E fo i atu i Filistia o ave. A ki kila kua o le au tau fo i le a tā vita. Tina au tā vita le la taitai. Wo ave o tātou. E le ipo pole a whamai o mai laka wai tā vita. Whaasanga ia tā vita lo lato le fia. Ai whaafitai i le tua. There's another rule. The ruler above all our rules. Whaasanga tā vita in whaasanga i o le tua. Whai mai iova o te alu e tuli. O le ala ta wai au. Amen. Praise the Lord. O le pule le awa tātou, maua ma tātou, wa mai e Yesu ia i tātou. O le pule o pule. O lona maalosi, o le maalosi o le pule o pule. E le titi le maalosi, e matua maalosi a o Yesu. Ai, o Yesu. O,
e te le la le pule o te tilo iai ono Yesu. We need that power. Amen. We have the authority and also we need power. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Melele fala sa ia mo ka ko pule a. Ya mato mai foi mato nga luenga i foi e pe o le ba ai atu le mato ba nga tau la o pule a o yo telefi pule te mna ai tanga tai. Amen. Praise the Lord. A matu ale me o la ta pule fai I yanga tai I. Mena elena o ta ei ma misa matupu vai va inga ele ngate tonu ainga. E tinana o atu ele aulu le suafa pepe ala ta mafaya lutu atu le vai. Amen. E o atu me anu tinana ilo ele o le suafa le ala ta mafaya ilo na malos. Amen. Malo yo foi te tonu le lotu. Church must not involve in politics. I may say church must not involve in politics. Polkiki el sinan tato lelei ai tato te faia se tala fo ile si tangata ia fa pena ona ilo mapaloka mai akaika pe fa pe fenta tato palota. La tato vai te lau polkiki ki nganta wai misa te tonu al pepelo ia e atu tua tal no lelei ia. Amen. Ele te tau fala na tupu le lotu. Ia tu tatou ele tua ilunga ilana por kalame. Ia vala aule tua ia tatou ilana por kalame. Ele ol por kiki. Ele va fitai le tua. Ele o faia ia tatou. Amen, church. Awa foila ole faia tatou filfilinga e tatalo. E anga poni. Le wala tonu ana fa mai Yesu me faia tatou. That's the power. Amen. Praise the Lord. Ele faia ni tatou palota. O au foi que fa longo lol mea kasel meu ke lol pa loka fai me foi o fai le vote le fai tato malo vote po ile parti po ile fai pule ai o malo le lotu pe fo la fa longo ai fai me pa lota fa ftai le tu ile taita inga le wa ai le pulenga le wa ai le pule dan mam le tato no foi lalo. Amen. Po le alka ko por kiki em quai lo lei me te por kiki me oile. Tate fia fai fe au. Tate fia ai ale la ngona ila o mai le tua. E no. It's a no. Amen. Po la foi la le tele tato me la ya te mam. Tato ya me uma la mama il to ina malo matul sona ave yo me ai. Ya ele suia ya la ua they are normal. Matal no malesi fale tua na fifa mai me le nei o mau na o sau lua fe mal suono. Sau le lotu ne ya o te ilo vivi. O te mai si o lima. Si o lima o te tile ya mam. Te tile ya mam fa mai ya o mama dad. Amen. E mai si le lima. Ele ima san ya o me sa fa sa o fa le pulo fo le mal le lotu. Fa mai o lesi mea. Sole po le ale be vese tatou e smile mai po fembe mo mai fo linga smile dan mama. Fai mai Yesu wana ole anga poni ma le tatalo tatou te mafai ai mea fa pena. Amen. So the church le lumana it's a tono finga ngala fo ina tatou matua fili ai le langi fili la ua fili e le tatalo to finga al tatou lotu. Amen. Awane ya fia fo tatou il porkiki. Porque que o mea le lalolangi. Amen. Ai o le tatalo o le mea le na ale atua o le angaponi ma le tatalo e fai atu ria. Le wali le na ina ufa malo lo Yesu le atali o le tangata sa mai. Tangata foi le ngungu fa mai e fa tafe ma le fa ua. A o ma lana fa malo lo Yesu o lo la wali le fale. Le so le vai folo le so. Jesus, how did you do that? Fa fena e fa le mea le Yesu. Ma Yesu ele mfaya tatou, le mfaya o tou. Wana ole ana pongi ma le tatalo e maua o tou le mana engalua ina ele pule. Amen. Ole au ngafo ilan leo le tai au tatou teilo. We all need power. Say power. Oi sole. Fale power. Power. Good. Tatou uma vai. Mele exercise.
We all need power. Ole al flesh. Ina ia maua e tātou le malosi au nai. We all need power. E alan tātou o tātou te sāwa vali whaafitai le drama team. Le whai lātou purkalame lea ma tātou olo e sāwa vali mwhai exercise. Ia maua le malosi. E lea ngā le tu watu le whai whiau pe o au. Ai tau sela atu e watu le awhio ngā le atua. E te tau na whai se fuafuanga ia i tātou pēa ua tau sela. Amen. Malo pastor matikako team. O vai atu le mana ia le tepue mai le atai le mea ma le mea le sāwa vali ae. Ai tālo sia e le o afe se teri ai ni pai se lua sa vali ae. Awa ma whai ana pue mai le ata o ma ua le tu sua tu lunga le maunga. Ai le loa tolu pit mea sa umana ai ta aluai. Amen. E loa lai le aso le iunga. O le iunga le aso e fuai pauna. Amen. Okay. Wow, for electric exercise. It's only for my health. Ma na ia le tala le na ile lena mato fai tau el pola stoffi. Tai na vertato tus. Tolu le o sole, pela o sole me. Ala fai mai wa malolo ina lo te mana ia malolo ina lo tino. Oi tai, se fonga mereka ko kuse fai tau atu. Fa fitai leolot. Oia. O no tau makang tai a wasu ngo fai tau langa mana ia le mele tatu te lo ia nga le tatu exercise. Dela a mo vala mai e tatu fo tatu tus. O lea ngai o le tātou tino lea nga whai mai o le tino ma lea nganga o mea ia le tua. Ai tā ua fo i le tātou maua o le mana, ma le mpawa, po le mana wha lea nganga, e ma whai e na tātou rulina, ma whai e na tātou ngā lulue, ma whai e na tātou operatinga le tino a toa ma lea nganga. Amen. Praise the Lord. Pela no whai atu le nei tā, e hao ngā, we all need power. Mea fo le lemna o la langi, kwa ma o mia le power. Amen. Mga umia le mana. E mana umia le maros. Whainga kau loko mai le luko le mta upas fulfa upas fumbaliva. Ya, le la whaitau. Whaauta o te fo iatu ia te o tau le pule so le ai ngata ma karava ma le malosi uma o le fili. E le ai lava se mea le angai o tau whaauta. O te fo iatu ia te o tau le pule, e so le ai ngata ma akarava. O nawa mai le pule. We have the authority. A o le so lingo le meo le akarava. Po le so lingo le fili. E whai mo le mana o le atua wa ia i tātou. Le mea na atatalo le se malolo. E atatalo le se le malolo. Ona e mana o mia le mana. Amen. A whaalongo atu landa tau wa le mana le tātou. Tatalo ma le tātou tulina o le fili mwhātou ilalo. Oso le angpongi mal tatalo. Say amen. Langa lafa mai supawa ngal me kako ke mawal mana. Amen. Praise the Lord. Tato temna umia le mana. We need the anointing of the Holy Spirit. Acts 1 verse 8. Olo fa matala mai le tusi le na tala Yesu. Mai e maua o tou le mana. Pe a fio ifo le ngang pa ia I lunga ia te o tou. So tātou te mana o mia la le mana e operate ai. Tātou te mana o mia le pule la Yesu e operate e le mana o le ngang pa ia I tātou. Pe no fai atu e ma fai on fa atu sal tātou tino me nei le tātou tam fai tātou te exercise ma fai a tātou fa malos tino ina ia maua le malos le tino au auna I le atua. Mau le malos. Malos mamalu mamana le mana ma le malos o le tua. Praise the Lord. Ai tātou te mana o mia foi le mana o le anganga pa ia. Langa fai mai le tala le tusi. Tātou te le o tau ma tangata. O lo tātou tau ma li ma fai pule o le vani monimo. We fight the battle through the field. And we also fight the battle through the air. Tātou te tau lunga le taua.
Ai tau lai mea ia tau mai ele fesolom tau pe ono fai upo se fulu. A upenga ia au mai ai tātou tau wale taua. Amen. Ai se ana in tātou mana o mia le mana o le anganga pa ia ia tātou. Tātou te whao ngā ile pule le, tau wai taua. Mele sa ia tātou prayer warriors, tau taua. Amen. E tau le taua e le taua la, e tātou te tau ma li ma whai pule le vani modimo, principality and the rulers of the air. Amen. O mea ia sa whaalongo ia na o mai foi ma mai e teimi yaso ia. O lo iai ia meo fai ali fai pule o lo ilungo le ea. La to te ruling le territory ma le territory me pe fine o kilangi. Mele ang alta tu te talo tau ma tu te talo le ea ia fa pe na o na fa sa o lo toina le ea ilunga e o tatou ea ilunga el tatou lotu ea ilunga le lemba me tatou te iai. Le ea ilunga o kilani ma New Zealand. Amen. It's about time. Taimi tātou te o ai, tātou te talo, a tātou te talo tau. E leo o le pule ma le mana tātou te whaasanga tau a ilesi uso. Tātou te leo nau au mai le pule tātou te whaasanga tau a le mesa se a ilesi uso. No. Whaifo al te ngata ia te ia. Amen. Te leo le whaingo le angaponi nei vai tau. Tasifia. Te le whaingo le angaponi nei vai tau. O peta vai atu o se se, o langa poni la lem tau pe limas fut fa le Isaia. A tātou mana o ang pong de whaile a mia tono le atua, whamau le ang pong de la o le ngangau o le amo. O le ngau si o le amo. A ang poni nei vai tau, o mai tātou ang poni wha poto mel tātou vaenga i nei tātou ang poni le atua, e le whaia finga ngalo le atua, ai toso mai le atua, i nei whaile mela i mana o ai lato. Amen. Fa poto ai le lava ngai o le mea tasi le faitai fai le latou anga poni matatalo i le atua ina ia awatu le atua ia i latou fai le avaenga le fa pe down fai. Amen. E te no fala mo atela wa tat alu tatou anga poni te mata to online fo le fai le anga poni. Ai anga poni na ia au mai le atua i le latou vaenga. A fa pe la au le atua le vaenga le fa fel vaenga le. Ai fa fel si vaenga la le. E fele le atua le ai. O le tātou angaponi te tau na whai ia whaia le whinga ngalo le atua e manui ai tātou. Amen. Praise the Lord. A whai o tātou angaponi na tātou whai tete ne se sel tātou angaponi. Amen. E whamau le angaponi wha amaalo sia ai tātou mangau sia ia mo polonga. Amen. Praise the Lord. Ova ai atu. Ka se sel whaingo le mea wo o iai. E manao e whai fon te talo, e whai le lato angaponi au mai le atua i le lato manao. E manao foi whapena le vaenga lea, e manao whapea le vaenga lea. A olang tali mai le atua le mea tasi, o ai e tali iai le atua. Amen. Pauan me whaasa oina i tātou angaponi e whaia le ami e tonu le atua. Ele o, ele o I, a o le atua. Amen. Praise the Lord. So nei la tai au, ma le nei aso fo i tātou mai. E au ngā fo I le. Upo le atua mo I tātou te tilo. We all need the power of Holy Spirit. E tātou te mana o mia le maa losi le tino au na e le tino. A tātou te mana o mia fo I le maa losi o le mano le angang pa ia. E pa uifo ia I tātou, ma o mai a tātou te whaasanga tau I le fili. Nanga tātou te leo tau matangata, a olo tātou tau ma li I ma whai pule o le vani manimo. Amen. O le tau wala nā le whai e lalo, e whai lunga. Mela na te mana o tātou te tau langa la tātou te tau ma lii ma whai pule o le vani monimo tātou te leilo atu. Amen. Maltua iei fo I le li o le pongisai o Satan. Ai a tātou tau le taua. We need the power of the Holy Spirit. Amen. E le popolo fatafata ma e whaftai le tua. Whaftai lana upu e whamanatu mai a tātou. We need to go back to our prayer time and our fasting time. O ina tātou te mawale mana. Amen. Wa umana au mai le pule a toa. O le ngalua inga, o le pule, o le matua te lea, o lona malosi, le mwhai se mea, o le pule, o le malosi o malosi. Lea ufo ina mai a I tātou. Le tangata wa whaatu tua I a Yesu. Tātou whai pesa. Ia mdata le tātou ma. Nei tai au. Ia.
Ua whaamalosia ai tātou fo'i, I loo fo'i tangata tātou uma, tātou savalinga, ele le tausanga leo savali savalinga. Ia, oa me whaasanga tau mai ai tātou, ele mawhai ala tātou maalose, ele mawhai o sa tātou iloa. Even though whai mai e so tuina atu le pule ia te otou, ai tātou te mana o mia le mana, tātou te ngalue ina le pule wa o mai e Yesu mo tātou. Ia, o le tātou la ungala le yaso, ia nga leile atua whaamanuia mai, ia tātou mo fo il whaamarsi au, ia mo tātou le leitai au. Test. Mele na whanau fuwina I tātou. Ina ia tātou so o ia teia. Mai o I latou uma na whanau na talia o ia. E maua le manuia le tau whanau. Aor tangata la ua whai ma whanau. Ua iei le DNA o le atua ia te oi. Whai mai e le o le toto o lou tamā. Po o lou tina. E le o le loto fo I o lou tamā. Po o lou tina. E le o le mana o fo I o lou tamā. Po o lou tina. Awa fo I na e soifua mai loa ma e whanau mai tātou mātua. O le ai le toto tātou mātua. E ai le loto tātou mātua. E ai le mana o tātou mātua. E a whanau fou o e le atua. O le toto Yesu, o le mana o Yesu, o le loto Yesu. Ona e ola ina lea o le mana o Yesu, ma le loto Yesu. Lona winga. O aso uma e te ola ai, tau mawhai e te ola, whanau fōwina. Awa, me voi lea a leanga la tāmio, o le whesili a lea, o isona tama. Whai maile, te soa I lou tama. Ai na whanau fōwina loa, lo wola. O le a le toe ta uai lo tama. Ai o le a ta uai le wana whanau. Fōwina, nona wing. A wani ta uvalea le atua I atea. O lona winga foila. A wafo I le ua promise mai le atua. Mea te tele ia tātou. Mena leina whai mai. A ave umanei o tātou tangata tātou tino o le taulanga. Whai mai, tātou te iloa atu mea ato atoa, mea lelei, mea matangofie. Alona winga, to no excuse. Lona winga, o le tangata whanau fōwina. O tangata Kerisian. E le whailonga whesili le manuia. Langa o le loto o le atua. O le manao fo I le lao le atua. O le ato atoa fo I le nao le atua.
e avoid ai lo langona vai. E avoid ai o tātou langona give up. Pe o tātou leiloa. O le mea ea o tātou te manuia pe le ai. Pe o tātou fesilingia le tele o mea. Ina ua tātou. Nangai. O te no whama o mawhau le nei mea. I le sau o le atua i lona nu. Ai le talia i ona tangata. A lewa maua lo uawa noa. E ala lana tala ina tātou. Langa o tala ia i tusi lea le Ioane le. Leto e wha matala i Ioane i lana tusi wha apostol. Wha mai na matou wa ai i ai. Na matou wha alongo i ai. Na matou tango i ai. O matou ilo tole e monia. Le laua maua le tātou wawanoa. L.E.M. E lela i titi a whaingatā ia e angi mai. E lela i titi ngā o lalangi le tātou te iai. That's why I feel sorry. You know, tangata pe whaalango i mā lo whaalalangi. I feel sorry for them. That's why I never follow them. I feel sorry for them. Why? Lam ko ikiliar kalar kuspaia. Kingdom of this world will be destroyed. Na le malo au le atu. Au le malo la au le atu. O lona manuia. E maua e tangata ua whanau fo wina. Ele atua. Pete nofo i New Zealand te manuia i New Zealand. Pete nofo i Australia. Tole o no sa wa New Zealand le vinga lo kinga ke sa New Zealand. O kere fia sa. Na o fao la ina lo. Tua i sui ala wa ai lalo langi leo te nofo. Ele fa atali se itele ni bea. No, the blessings is my inner being. Olo umanguia. Olo tangata le tuton. Levo ilau tutau mawhai, even my ilau whanau te whamatala iai. Give your life to God. O le loko Yesu nga manguia i oko. O le tautua le lotu a Yesu. Angal mengang ko manguia. E lengi ko pe mauar ko kamamar ko kinga. Angal le a Yesu. To kelengo ngofo ni mea le leima. A ai ni mea ai le leima. A le manuia le mana o le atua e au mai. Ia i loa lo tangata le tutonu. Afa pe nei na lo tangata le fafote mana o ilo atu le manuia. Ele ai lo se mea i le siasa. O e al tangata pito silintinga. E te questioninga le alofa o le atua. But a maua nei le manuia lo tangata le tutonu. Pe pongisa, pe malamalama, pe maua mea, pe reise mea. E te leo fia ona ni mea maua ma ni mea le maua. E te fia lava o el between i le vaaya oe ma le atua. E ke fia ai. That's why God always starts things from very small beginning. Mena lina a mata le atua mea te tele. Mai ta mai mea. Nini. Aisia. Awang i whaase inga o tātou tangata.
Hallelujah. Yes, ile lo lima ile atua mai fafatai ile atua nei tai. Thank you, Holy Spirit. What tell you? No one off. Sing it again. Potelele alofa oletua. So loto atu tulai. Mai fafita yatu ileta. Teilo ena e whanau fo wina lo. Wa e lei li tino, e ui ai na whailo tino. A ua e le anganga. E ala na manao le atua e te le anganga. Ina ia mafuta mai e le atua oe ilona anganga, ilo wanganga. O le tangata whanau fo wina la. O le tangata na te iloa ola ilona anganga. E le se o langa whainga tāle ola i le anganga. Ai ala na mana o le atua for you to live in the spirit, for God is a spirit. O le atua o le anganga. E whainga o fia i le atua ona. Ai se ala matatu spaya. E le iwa aia se tangata i le atua. Pe fōringa mai e wailo tangata i le atua o te tangata. Ai wā fio mai o ia o le anganga. Na te mafutaina lo wanganga. O lo wanganga la. Le i lo ai oe i minu te malawa o le aso. E iei teimi e te ta oto ai wa e whanoa noa.
e lei loa mai e lo to alua, e lei loa mai e lo tama, e lei loa mai e lo ainga, e lei loa ato e au lotu. A lai te ta oto ua e toea ole. Ua e ita ngō fie, ua e... A te loa e teimi umana. O nai te le anganga. E fia mafuta mai la le anganga o le atua ia te oi. Don't you have that close relationship? It's make things easy. Te lo whawhetai ai le atua o whaamala malama lo uloto i le atua. Wa avea lo tangata whaale anganga. Wa whaingo fie i ona o mafuta ina. Le atua mamalu lea. Whai mai e le mawhaia. Ona wa a iai se tangata. Me voile na. E te le mana o i etu ai ngā o langa whaafolinga. That's why I hate pretension. I hate that. Ono umusu ia nei mea o le whaafolinga. Langa o te whewhe. O lai loa mai au e le atua. Aftai le upo le atua mo tātou le le yasu. E le whaapea o le meta o le whaafolinga e te ilo ai pule ai o e lo loto. E nai whaafetai a le atua. O le wala au le atua nai a te oe. Vanga nā ua e mana o te talos whaife au mo oe. Na e sumai lea, open the floor for you. Ai ale ai. Si yalo lima ma e whaafitai ai nai lama. E tani ai ai nai lo ulofoa. Ma e whaafitai atu i le atua. E te wa ai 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 e maasani lolo ua nganga i le nganga o le atua. Te lena nā hase mea i le atua. Ia suma i lunga tina. Whamole sunga i whawhengainga. Suma i whalatua. Suma i whalatua te talo mo. Lofa, come. Pray for her. Thank you, Mom. Thank you, Jesus. Awa pena e seti a o ngai mena te tuai. Te whaalongo mai ai lo leo. E amata. Fia ia Yesu. Mai whawhitai atu i le atua. E te le mavu i te whaato ese i le atua. Te loe e se le mana i an melea ai. I thank God for His Spirit. He's very close to me. Laka i alonga ngate i loa. Me wana i le mamao ai at ni tangata o tā vita ma le atu. Nana whai atu al perfeta tā vita wa e angasala. E le ai a whaapea tā vita. Nana whai atu a whaamole le atu wha maangalo mai o o tangata angasala. Ai vai le wha maangalo o le atu. Ai lenta ma i angasala al kamalo. Masalo tā ua tama i angasala wana le. A o le tuai ana tau i le atua nai o mai ope ufefete le mea ua levana. Hallelujah.
lai le pule nai mana ole atua e vatu ia te ue. Ele ole fia pule. The authority has been given to us. Tatu te ilo fai. Tatu te whawhitai le atua. Whawhitai ma tamai le nei. Upu mo mātou. Tai e te le tu ua I mātou. Tai e le mamao lo wanganga mai mātou. Father, we thank you that you promise your Holy Spirit to be with us. Mātou te langona ina lo iai a te mātou. Tai lau wha malolonga I te sitina lea. Tai lau pai e whapitoa po ai lava e leo o mai luma nei. Mātou whawhitai lau pai e whapitoa po mātou. Ave leo lau vi ingai lea tua. Ave leo lau vi. Tuina tula wakalesia e o maumanuia. Awa watele lo walofa.
tala I lau pui puinga I lunga o tangata. And I speak healing upon your church, Lord Jesus. Saunia I mātou taimi uma, taimi uma, taimi uma. Awawa lata lau toa fia mai. Mātou te ola I le lalo langi le ne. Ai le ni o le lalo langi I mātou. Ai a o ina I mātou. Awa ni whase ina I mātou le lalo langi. Vi ia oelo mātou atua. Te fola pe I o mātou loto. Lo whanau fo wina I mātou. Ina ia vei mātou matangata fōu I le aso. Ma le aso, ma le aso. Ia mātou lunga lau manuia. Le file mū, ma le alofa tūna o loo ia kariso Yesu. Le mawhatanga ma lau nganga pa ia nei o I le whaavavau lawa. Tātou alanga whaatasi amen. Pa manuia lau tua oi, na ia lala maile lau mfoa, tui nātou whaila tusi.
Tue whalapoa mai lau pati.